A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic. Yie se Zeux Jiem En orqc, bun mbuo maaih qangx duqv caux jienv hoqc hiuv ndau wuov E^fe^so Sou. Mbuo jiez gorn ndau wuov yiem ndau wuov E^fe^so Sou ih zanc zoux daaih mbuo hoqc daaih taux aav lamh dorng setv mueiz yiem da'luoqc zaang orqc. Mbuo hiuv duqv gorngv naaiv buonv E^fe^so Sou se longc jienv haic bun taux mbuo lengc jeiv sienx Ziouv nyei mienh muoz hnangv haaix nor haih hiuv dingc liuz maaih gorn-ndoqv wuonv yiem ndau wuov Ging-Sou nyei waac, weic benx hnangv jangx benx mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx, benx mbuo ndau wuov gorn-ndoqv bun taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv orqc. Ih hnoi nyei hoc-dauh se gorngv taux hingh jiex Saadaan mienv nyei hungh. Hingh jiex Saadaan mienv nyei hungh yiem E^fe^so da'luoqc zaang da'10 mingh taux 13 yiemc orqc. E^fe^so da'luoqc zaang da'10 mingh taux 13 yiemc. Ndaangc mbuo jiez gorn ndau wuov muangx naaiv deix zunh doz nyei waac nor, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx yaac dorh mbuo. Hnangv naaic mbuo lomh nzoih nqipv m'zing daux gaux. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo taaih meih, ceng meih. Cuotv liuz Tin-Hungh maiv maaih haaix dauh haih tengx yie mbuo duqv njoux. Weic naaiv yie mbuo cingx daaih kaux yaac bangc meih Ziouv Yesu, dongh siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax, liouc cuotv cing-nzengc nyei nziaamv weic nzaaux nzengc lungh ndiev baamh mienh nyei zuiz. Haaix dauh dongh gueic njiec meih nyei nza'hmien nyiemc zuiz, tov Ziouv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc wuov laanh mienh ziouc duqv Ziouv korv-lienh, ziouc duqv nzaaux nzengc yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. O Ziouv aac, naaiv se Ziouv nyei en, naaiv se Ziouv nyei hnamv bun taux dauh dauh lungh ndiev mienh dongh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz meih Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo tov kaux bangc Singx Lingh tengx dorh yie mbuo benx yie mbuo nyei fin-saeng porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou se Ziouv nyei zien leiz, dongh Ziouv longc meih douc waac nyei mienh fiev daaih, longc meih nyei ndau wuov gong-mienh fiev daaih weic donv yie mbuo, weic njaaux yie mbuo, weic bun yie mbuo hiuv duqv taux Ziouv nyei njoux en. Ih zanc yie mbuo oix hoqc hiuv taux naaiv buonv E^fe^so da'luoqc zaang da'10 mingh taux 13 yiemc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv yaac dorh yie, bun yie ndau wuov zunh nyei kuv fienx, zunh nyei doz, joux-joux waac se yiem Ziouv Tin-Hungh daaih, maaih Ziouv nyei qaqv, maaih Ziouv nyei hatc maaz, bun mienh muoz-doic dongh ih hnoi muangx naaiv deix Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih, bun ninh mbuo nyei ziangh maengc lingh wuonh duqv souv wuonv yiem mv deix zien leiz. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh meih Ziouv nyei en, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux yie mbuo ih hnoi naaiv. Yie mbuo jiez gorn tov Ziouv korv-lienh dorh oc. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo koi E^fe^so da'luoqc zaang da'10 mingh taux 13 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh se gorngv taux hingh jiex Saadaan mienv nyei hungh. Da'10 yiemc mingh taux 13 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Setv mueiz yie kuinx meih mbuo, meih mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu yaac longc ninh nyei domh qaqv benx mienh henv mienh. Oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun nyei yietc zungv mborqv jaax nyei waac ginc zorng jienv. Meih mbuo ziouc haih souv duqv wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh guv guaix nyei za'eix, weic zuqc mbuo maiv caux baamh mienh mborqv jaax, se caux yiem ndaamv-lungh zoux hlo nyei, maaih lingc maaih qaqv gunv naaiv hmuangx haic nyei baamh gen wuov deix, caux yietc zungv waaic haic nyei mienv mborqv jaax. Weic naaiv oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun daaih mborqv jaax nyei yietc zungv waac ginc zorng jienv. Taux wuov hnoi orqv haic nyei hnoi, meih mbuo ziouc haih caux wuov deix win-wangv doix-dekc. Zoux liuz nyungc-nyungc, meih mbuo corc haih yiem duqv wuonv nyei. Yiem naaiv douc Ging-Sou mbuo buatc taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh se hnangv jangx mborqv jaax nyei baeng, dongh hnangv baeng dongh mingh mborqv jaax nyei ziangh hoc. Liuz Baulo fin-saeng ninh fiev setv mueiz taux da'luoqc zaang se bun mbuo hiuv taux gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh se oix zuqc kaux bangc Tin-Hungh nyei Singx Lingh, bun mbuo cingx daaih haih borngz duqv hingh Saadaan mienv nyei hungh. Mbuo maiv zeiz caux baamh mienh mborqv jaax, mv baac dongh mbuo mborqv jaax se lingh wuonh nyei mborqv jaax se mbuo caux Saadaan mienv nyei hungh. Weic naaiv longc jienv haic ih hnoi mbuo hoqc hiuv nyei, maaih buo norm hoc-dauh dongh oix bun mbuo lomh nzoih caux jienv mangc. Mbuo hnangv haaix nor haih hingh jiex mienv nyei hungh? Mbuo hnangv haaix nor kaux Singx Lingh bun mbuo haih hingh jiex mienv nyei hungh? Weic naaiv da'yietv se zuqc kaux Ziouv Yesu benx mienh henv mienh. Naaiv zoux bun mbuo haih hingh jiex mienv nyei hungh. Da'nyeic, mbuo zuqc zorng jienv mborqv jaax nyei wuoqc ginc. Mbuo zorng jienv Ziouv mborqv jaax nyei wuoqc ginc bun mbuo haih borngz duqv hingh mienv nyei hungh. Da'faam norm houx-dauh setv mueiz se oix gorngv taux mbuo maiv zeiz caux baamh mienh, mbuo caux Saadaan orqv haic nyei mienv mborqv jaax. Weic naaiv mbuo nzuonx taux da'10 yiemc, Baulo fin-saeng ninh fiev setv mueiz ninh gorngv, Setv mueiz yie kuinx meih mbuo, bun cing jiez gorn mbuo hiuv duqv naaiv buonv E^fe^so fiev daaih lengc jeiv bun taux sienx Ziouv nyei mienh. Liuz Baulo fiev nyei ziangh hoc ninh se zuqc wuonx jienv loh yiem Lomaa Zingh. Ninh yaac guaax hnyouv taux E^fe^so, Giduc mienh yiem E^fe^so Zingh jiu-baang. Weic naaiv ninh oix bun naaiv norm jiu-baang nyei mienh muoz ndau wuov haih souv duqv wuonv. Weic haaix diuc? Ninh cingx daaih gorngv yiem da'1 zaang jiez gorn gorngv taux Tin-Hungh jaa-ndaangc ginv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, jaa-ndaangc dingc ziangx bangc kaux Ziouv Yesu nyei nziaamv weic zuoqc ninh mbuo nzuonx daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Weic kaux Ziouv Yesu naaiv benx Tin-Hungh nyei en, maiv zeiz weic kuv sic, mv baac weic Ziouv Yesu nyei en zipv sienx Yesu nyei mienh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, liuz maaih Singx Lingh yiem jienv ninh mbuo nyei hnyouv. Mouz laanh mienh dongh sienx Ziouv Yesu maaih Ziouv nyei Singx Lingh, mienh muoz-doic. Ih hnoi se gorngv meih sienx Tin-Hungh, meih zuqc hiuv dingc gorngv meih maaih Ziouv nyei Singx Lingh yiem meih nyei maengc. Weic naaiv Singx Lingh yiem mbuo sienx Ziouv nyei mienh nor, cingx daaih haih borngz duqv hingh Saadaan mienv nyei hungh. Weic naaiv cingx daaih faaux da'faam da'feix jiez gorn gorngv mbuo zuqc hnangv haaix nor maaih maengc doix Tin-Hungh heuc mbuo benx Giduc mienh. Oix zuqc hnangv haaix nor horh norh caux auv nqox, hnangv haaix nor maaih jiu tong fu'jueiv domh mienh fai bou caux Ziouv se hnangv haaix nor juangc jienv yiem jiu-baang gu'nyuoz. Hnangv haaix nor maaih Singx Lingh nyei biouv yiem ninh mbuo nyei maengc, liuz haih borngz duqv hingh Saadaan, dongh hoic mbuo, dongh nduov mbuo, dongh lorz qangx, lorz za'eix hoic mbuo wuov dauh mienv. Mbuo zuqc hnangv haaix nor haih hingh duqv jiex naaic Saadaan. Weic naaiv setv mueiz Baulo gorngv yiem da'6 zaang setv mueiz da'10 yiemc gorngv, Setv mueiz yie kuinx meih mbuo, meih mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu yaac longc ninh nyei domh qaqv benx mienh henv mienh. Mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu benx mienh henv mienh. Mbuo maiv haih benx mienh henv mienh, mbuo maiv haih borngz duqv Saadaan hingh, mbuo maiv haih borngz duqv mienv hingh, mbuo maiv haih borngz duqv mbuo ganh nyei aapv eix mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo maiv kaux Ziouv Yesu Giduc, se gorngv mbuo maiv zipv Ziouv Yesu nyei Giduc nyei domh qaqv bieqc taux yiem mbuo hnyouv, se gorngv mbuo maiv zoix yungz daaih, mbuo maiv sienx kaux Ziouv Yesu, mbuo maiv maaih haaix nyungc qaqv haih borngz duqv hingh mbuo ganh nyei aapv eix. Maiv gunv mbuo maaih hnyouv maiv oix zoux dorngc, mv baac mbuo suei, mbuo hnangv nor aengx nyiemc dorngc, aengx zuqc zoux dorngc, weic zuqc mbuo maaih zuiz nyei aapv eix, zuiz nyei fiem-fingx. Hnangv naaic mbuo hnangv nor haih hingh duqv jiex mbuo zuiz nyei fiem-fingx, se oix zuqc kaux Ziouv Yesu nyei qaqv, kaux Ziouv nyei Singx Lingh dongh yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Ging-Sou cingx daaih gorngv, E^fe^so da'1 zaang da'7 yiemc hnangv nor gorngv, Mbuo kaux Giduc nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv se Tin-Hungh hlo haic nyei en. Mbuo kaux Giduc nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mienh muoz-doic aac, meih haih hingh jiex Saadaan mienv nyei hungh, meih haih hingh jiex meih nyei zuiz fai aapv eix nor, meih zuqc kaux Ziouv Yesu Giduc nyei nziaamv hnangv. Maiv maaih haaix nyungc za'eix, maiv maaih kauv hoqc nyei jauv haih tengx duqv meih hingh jiex meih nyei zuiz. Maiv maaih kauv hoqc nyei jauv yiem haaix dorngx, maiv maaih haaix nyungc zinh nyaanh haih bun mbuo maaih qaqv haih hingh jiex mbuo zoux dorngc nyei jauv. Weic naaiv cingx daaih zuqc kaux Ziouv Yesu Giduc nyei nziaamv. Baulo cingx daaih mbuox sienx Ziouv nyei mienh muoz yiem E^fe^so Zingh jiu-baang, aengx mbuox taux meih caux yie dongh ih hnoi muangx haiz naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx gorngv, meih maiv haih maaih qaqv hingh jiex meih zoux nyei zuiz. Meih maiv maaih qaqv haih hingh jiex Saadaan fai mienv nyei hungh dongh hoic mbuo wuov. Cuotv liuz mbuo kaux Ziouv Yesu nyei domh qaqv, kaux Ziouv Yesu nyei nziaamv, bun mbuo duqv maaih qaqv yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo zuqc bangc kaux ninh nyei domh qaqv. Yiem da'1 zaang 19 mingh taux 22 yiemc hnangv naaiv gorngv, Ging-Sou gorngv, Yaac bun meih mbuo hiuv duqv ninh nyei domh qaqv. Mbuo sienx ninh nyei mienh za'gengh hlo haic. Naaiv nyungc qaqv se fih hnangv nyei. Giduc daic mingh mv baac Tin-Hungh bun ninh aengx nangh daaih, yaac bun yiem tin-dorngh zueiz jienv ninh nyei mbiaauc maengx wuov nyungc domh qaqv. Ninh bun Giduc dongh gauh hlang jiex yietc zungv zuangx gunv ndaamv-lungh nyei, maaih lingc maaih qaqv nyei, zoux gunv sic wuov deix yietc zungv, yaac bun ninh maaih mengh hoc gauh hlo jiex, maiv daan yiem naaiv gitv lungh ndiev hnangv, yaac yiem da'nyeic gitv lungh ndiev caux jienv. Mienh muoz-doic aac, naaiv se Ziouv Yesu maaih hatc maaz hingh jiex Saadaan, mienv nyei hungh, maiv daan naaiv gitv lungh ndiev, aengx taux dongh Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Hnangv naaic se gorngv meih caux yie sienx kaux ninh, bangc Tin-Hungh nyei qaqv, maaih Ziouv nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei ziangh maengc nor, mbuo haih hingh jiex Saadaan, mienv nyei hungh, mbuo haih hingh jiex zuiz, haih hingh jiex aapv eix. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Baulo nzutv zunv setv muoz E^fe^so yiem da'luoqc zaang jiez gorn bun mbuo mienh muoz-doic hiuv gorngv, mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu benx mienh henv mienh. Mbuo maiv haih kaux mbuo ganh nyei qaqv. Mbuo maiv haih kaux mbuo zinh nyaanh. Mbuo maiv haih kaux mbuo nyei cong-mengh. Mbuo maiv haih kaux mbuo nyei wuonh zaang. Maiv haih kaux dongh mbuo maaih nyei ga'naaiv fai zinh zoih liuz haih benx mienh henv mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, cuotv liuz kaux Ziouv Yesu nyei qaqv maiv maaih haaix dauh haih hingh jiex Saadaan, mienv nyei hungh. Weic naaiv ih hnoi mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo sienx mienv nyei mienh muoz, weic haaix diuc mbuo sipv mienv, sienx mienv mv baac zuqc mienv hoic? Se gorngv mienv longx, dongh mbuo zaangc nyei mienv, ninh maiv horpc zuqc hoic mbuo maiv zeiz? Weic haaix diuc mbuo zaangc ninh, mbuo sipv mienv, mv baac mienv aengx hoic mbuo nyei maengc, aengx hoic mbuo fu'jueiv, bun mbuo buangh wuov buangh naaiv? Se gorngv mienv longx, mbuo sienx ninh, mbuo sipv ninh, mbuo zaangc ninh, ninh horpc zuqc goux mbuo maiv zeiz? Horpc zuqc dorh mbuo maiv zeiz? Mv baac weic haaix diuc mbuo sipv, mbuo zaangc, mbuo sienx ninh, mv baac ninh hoic mbuo nyei maengc? Maaih ziex dauh duqv gorngv zuqc mienv hoic ndongc haaix kouv, zuqc Saadaan hoic ndongc haaix kouv, sipv mienv ndongc haaix camv mv baac mienv corc hoic ninh mbuo nyei maengc. Mienv zeiz mbuo nyei Tin-Hungh. Mienv daaih se weic hoic, weic daix mbuo hnangv, mienh muoz-doic. Weic naaiv mbuo zuqc daaih kaux Ziouv Yesu. Mbuo kaux Ziouv Yesu nyei qaqv mbuo ziouc haih hingh jiex Saadaan, mienv nyei hungh. Da'nyeic, Baulo gorngv mbuo hnangv nor haih hingh jiex Saadaan, mienv nyei hungh, zorqv zorng jienv mborqv jaax nyei wuoqc ginc. Zorng jienv mborqv jaax nyei wuoqc ginc. Yiem 11 caux 13 yiemc, oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun nyei yietc zungv mborqv jaax nyei wuoqc ginc zorng jienv. Meih mbuo ziouc haih souv duqv wuonv, ngaengc jienv mienv nyei hungh guv guaix nyei za'eix. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv meih zorng jienv mborqv jaax nyei wuoqc ginc dongh Ziouv mbenc daaih bun mbuo, dinh hnoi mbuo aengx oix gorngv gauh muonc deix naaiv deix wuoqc ginc se haaix nyungc, maaih juqv siec nyungc. Mv baac ih hnoi nzutv zunv se mbuo zuqc zorng jienv mborqv jaax nyei wuoqc ginc. Se gorngv mbuo zorng jienv mborqv jaax nyei wuoqc ginc nor, mbuo haih souv duqv wuonv. Ging-Sou gorngv haih souv duqv wuonv, haih ngaengc jienv mienv nyei hungh. Mienh muoz-doic aac, loz-hnoi Baulo fiev naaiv beiv hnangv jangx Lomaa baeng bun E^fe^so nyei sienx Ziouv nyei mienh muoz. Wuov norm lungh ndiev ninh mbuo haaix dauh yaac hiuv duqv Lomaa baeng se hnangv haaix. Ninh mbuo cuotv mingh mborqv jaax nyei ziangh hoc ninh mbuo zorng-zuqv se hnangv haaix. Liuz maiv maaih haaix dauh haih caangv duqv, haih hoic duqv naaiv deix baeng. Lomaa baeng za'gengh henv haic, mingh caangv ziex norm guoqv, mingh gunv lungh ndiev wuov norm ziangh hoc. Weic naaiv ninh mbuo zorng-zuqv nyei jauv se weic goux jienv baeng henv nyei haih borngz duqv hingh win-wangv. Naaiv norm fangx Baulo cuotv daaih bun mbuo bieqc hnyouv taux mbuo sienx Ziouv Yesu nyei mienh muoz, Giduc mienh se hnangv mborqv jaax nyei baeng. Mbuo zoux Yesu nyei baeng dongh mborqv lingh wuonh nyei jaax. Hnangv naaic mbuo zuqc zorng-zuqv hnangv baeng dongh ninh mbuo zorng-zuqv beu jienv ninh mbuo nyei sin weic haih borngz duqv hingh win-wangv. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh yaac fih hnangv, oix zuqc zorng jienv Tin-Hungh bun nyei zien leiz, zorng jienv Tin-Hungh bun daaih nyei wuoqc ginc bun mbuo haih borngz duqv hingh Saadaan. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo jangx duqv nyei fai gorngv yiem Tin Deic Douh da'3 zaang, dongh nduov wuov mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, mbuo heuc nyei ong-taaix-ngaeqv se Aa^ndam Ewaa, dongh ninh mbuo hnangv nor zuqc Saadaan nduov, weic zuqc ninh mbuo maiv duqv zorng jienv mborqv jaax nyei wuoqc ginc. Ninh mbuo zuqc mienv nyei hungh Saadaan nduov, gorngv waac nduov ninh mbuo. Saadaan bieqc daaih yiem E^nden Huingx nyei ziangh hoc, Ging-Sou gorngv, naang naaic gaax wuov dauh m'sieqv dorn, Tin-Hungh za'gengh gorngv maiv bun meih mbuo nyanc yiem naaiv huingx gu'nyuoz nyei haaix nyungc biouv fai? Saadaan gorngx jienv naang, longc naang nyei njoix daaih nduov hnangv nor, Ewaa, Tin-Hungh za'gengh maiv bun meih mbuo nyanc naaiv deix biouv fai? Hnangv nor, Ewaa zeiz nyei hnangv nor, jiez gorn gorngv waac weic zuqc Ewaa, Aa^ndam Ewaa maiv maaih, maiv zorng jienv mborqv jaax nyei wuoqc ginc, cingx daaih zuqc naang nduov, zuqc Saadaan nduov. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv ninh mbuo cingx daaih zoux zuiz, la'kuqv Tin-Hungh nyei waac, zorqv Tin-Hungh nyei waac zoi guangc, mingh muangx Saadaan nduov nyei waac, bun ninh mbuo nyanc dongh Tin-Hungh hatc maiv bun nyanc nyei biouv. Ih jaax hnoi nyei lungh ndiev yaac fih hnangv nyei, mienh muoz-doic aac. Saadaan oix coqv meih, coqv yie, oix gorngv waac-samv yiem meih nyei m'normh bun meih muangx. Saadaan oix longc ziex nyungc waac nduov meih, bun meih leih go Tin-Hungh nyei zien leiz, bun meih leih go jiu-baang, bun meih maiv oix muangx Ging-Sou nyei waac, mingh muangx jaav waac, mingh muangx nduov nyei waac, mingh muangx ndau wuov ga'nyiec nyei waac, ganh nyungc zienh nyei waac, mingh nduov mienh nyei waac, hoic mienh nyei waac, mingh muangx liuz siou jienv dorh daaih longc yiem mbuo nyei ziangh maengc, cingx daaih zoux bun mbuo tuix bouc, zoux bun mbuo maiv qaqv haih fu-sux Tin-Hungh, zoux bun mbuo maiv qaqv haih gan longx Tin-Hungh, gunv zoux sienx Ziouv nyei mienh haaix nor gunv leih go Tin-Hungh weic zuqc maiv muangx Ziouv nyei zien leiz, maiv zorng jienv mborqv jaax nyei wuoqc ginc bun Saadaan nduov. Cingx daaih mbuo maiv haih ngaengc jienv mienv nyei hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih hnangv haaix nor haih ngaengc jienv mienv nyei hungh? Oix zuqc zorng jienv mborqv jaax nyei wuoqc ginc, oix zuqc kaux Ziouv Yesu nyei qaqv, bangc kaux Singx Lingh nyei domh qaqv. Liuz 13 yiemc Ging-Sou nor gorngv, 13, E^fe^so 6 zaang 13 yiemc gorngv, Weic naaiv yietc zungv wuoqc ginc zorng jienv, taux wuov nor orqv haic nyei hnoi, meih mbuo ziouc haaix nor haih caux wuov deix win-wangv doix-dekc. Zoux liuz nyungc-nyungc meih mbuo corc haih yiem duqv wuonv nyei. Mienh muoz-doic, mbuo hnangv naaic yiem duqv wuonv? Mbuo hnangv naaic doix-dekc caux win-wangv? Mbuo hnangv naaic haih mborqv duqv jaax hingv yiem lingh wuonh nyei jauv? Taux orqv nyei hnoi, meih caux yie hnangv naaic borngz duqv hingh Saadaan? Taux orqv nyei hnoi, meih hnangv naaic haih souv duqv wuonv? Mienh muoz-doic, orqv nyei hnoi daaih taux, se gorngv maiv zorng jienv mborqv jaax nyei wuoqc ginc, maiv maaih Ziouv nyei zien leiz, maiv kaux Ziouv Yesu nyei qaqv, maiv haih souv duqv wuonv. Weic naaiv mbuo mouz laanh mienh oix zuqc bangc kaux Tin-Hungh nyei domh qaqv, oix zuqc zorqv Ziouv bun nyei wuoqc ginc zorng jienv mbuo nyei ziangh maengc, bun mbuo kaux bangc liuz haih souv duqv wuonv. Ih jaax hnoi nyei lungh ndiev, Ging-Sou gorngv mbuo yiem orqv haic nyei lungh ndiev. Weic haaix diuc? Weic zuqc Saadaan gunv jienv nyei lungh ndiev, weic zuqc mienv nyei hungh gunv jienv nyei lungh ndiev, cingx daaih bun mienh gunv zoux gunv leih go Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo yiem naaiv baamh gen se oix zuqc kaux bangc Ziouv Yesu Giduc. Zeiz nyei fai? Baulo nzutv zunv yiem 12 yiemc ninh gorngv, mbuo maiv zeiz caux baamh mienh mborqv jaax, mv baac mbuo caux Saadaan mborqv jaax. Naaiv benx longc jienv haic nyei. Mbuo zuqc hiuv dingc gorngv mbuo caux haaix dauh mborqv jaax. Mbuo maiv zeiz caux baamh mienh, mv baac mbuo caux Saadaan. 12 yiemc gorngv, weic zuqc mbuo maiv caux baamh mienh mborqv jaax, se caux yiem ndaamv-lungh zoux hlo nyei, maaih lingc maaih qaqv gunv naaiv hmuangx haic nyei baamh gen wuov deix, caux yietc zungv waaic haic nyei mienv mborqv jaax. Mienh muoz-doic, mbuo maiv zeiz caux jiu-baang doic mienh mborqv jaax. Nzunc baav mbuo maiv buangv hnyouv bun fin-saeng, maiv buangv hnyouv bun jiu-baang doic mienh. Zeiz nyei, mv baac mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv mbuo maiv zeiz caux ninh mbuo mborqv jaax. Jiu-baang doic maiv zeiz mbuo nyei win-wangv. Fin-saeng yaac maiv zeiz mbuo nyei win-wangv. Mv baac Saadaan oix coqv mbuo, oix nduov mbuo, laaic duqv mbuo nyei jiu-baang doic dongh mbuo maiv buangv hnyouv naaic zoux mbuo nyei win-wangv, fai mbuo juangc gong zoux nyei mienh naaic zoux mbuo nyei win-wangv, fai mbuo nyei fin-saeng zoux mbuo nyei win-wangv, weic zuqc fin-saeng zanc-zanc kungx gorngv mbuo zoux dorngc nyei jauv, zanc-zanc kungx haiz jangx gorngv Tin-Hungh nyei waac daaih nuqv taux mbuo, gorngv taux mbuo, mbuo ziouc haaix nor maiv a'hneiv fin-saeng. Mienh muoz-doic aac, mv dungx bieqc hnyouv dorngc oc. Fin-saeng zunh Ziouv nyei zien leiz, ei jienv Ging-Sou nyei waac zunh. Se gorngv benx Tin-Hungh nyei waac daaih mborqv zuqc mbuo, nuqv zuqc mbuo dorngc nyei jauv, maiv zeiz fin-saeng baac baac gorngv bun mbuo, mv baac naaic Tin-Hungh longc ninh mbuo weic zunh Ziouv nyei zien leiz. Liuz mbuo oix zuqc zoux nyei buonc se haaix nor? Oix zuqc nyiemc ganh zoux faix, tov Tin-Hungh korv-lienh guangc mbuo nyei zuiz. Naaic se weic Ziouv hnamv mbuo cingx daaih bun fin-saeng fai bun zunh doz nyei waac daaih taux mbuo nyei maengc, donv mbuo, bun mbuo mbungh faix fim, oix zuqc zaah mangc mbuo sienx nyei jauv, oix zuqc zaah mangc mbuo nyei ziangh maengc doix Ging-Sou fai maiv doix. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv dungx namx hnyouv bun yie zunh kuv fienx yiem naaiv dienx taaih, dongh gorngv zaqc haih mingh baqv zuqc dauh baav, fai mingh gorngv zuqc camv dauh dongh leih go Tin-Hungh. Mv baac se gorngv benx Tin-Hungh nyei waac nor, oix zuqc tov Tin-Hungh tengx bun mbuo hiuv duqv gorngv oix zuqc nyiemc ganh bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Mbuo maiv zeiz caux baamh mienh mborqv jaax, mv baac mbuo caux Saadaan, mienv nyei hungh mborqv jaax. Mbuo caux yiem ndaamv-lungh zoux hlo maaih lingc maaih qaqv nyei Saadaan. Mbuo caux Saadaan dongh maaih qaqv gunv hmuangx haic nyei naaiv baamh gen, naaic se mienv, Saadaan, caux yietc zungv waaic haic nyei mienv mborqv jaax. Baulo fin-saeng donv E^fe^so Zingh nyei jiu-baang, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo mborqv jaax, ninh mbuo nyei win-wangv maiv zeiz jiu-baang doic. Ninh mbuo nyei win-wangv se haaix nor? Saadaan. Ninh mbuo nyei win-wangv se maaih lingc maaih qaqv gunv naaiv baamh gen, dongh gunv yietc zungv waaic haic nyei mienv, caux waaic haic nyei mienv mborqv jaax. Hnangv naaic ninh mbuo maiv haih bangc ganh nyei qaqv, ninh mbuo maiv haih bangc ganh nyei za'eix, cingx daaih oix zuqc bangc kaux Tin-Hungh nyei qaqv, Ziouv Yesu hingh jiex nyei qaqv, dongh Ziouv Yesu daic liuz nangh daaih nyei qaqv, haih borngz duqv hingh Saadaan, mienv nyei hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi Tin-Hungh oix bun mbuo hiuv dingc gorngv mbuo caux Saadaan, caux mienv, waaic haic nyei mienv mborqv jaax. Mbuo maiv zeiz caux jiu-baang doic mienh mborqv jaax. Mbuo maiv zeiz caux ndo wuov sienx Giduc nyei mienh mborqv jaax. Weic naaiv ih zanc ih jaax hnoi maaih fiuv-nzaeng nyei jauv, maaih maiv dorh goih nyei jauv, maaih hnyouv im, ndo wuov hnyouv mun bun laanh nyei jauv, liuz nimc im maiv kangv guangc zuiz. Naaiv deix yietc zungv se benx Saadaan gunv jienv nduov mbuo zoux nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv dungx bieqc hnyouv dorngc, maiv dungx ei Saadaan nduov mbuo, longc mbuo, ei jienv mbuo ganh nyei aapv eix zoux. Mbuo zuqc tov Tin-Hungh tengx, bun mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun mbuo mangc dingc Ziouv Yesu, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei win-wangv se mienv, se Saadaan. Mbuo jangx duqv nyei fai? Dongh Ziouv Yesu ndo wuov zei maiv nyanc hnaangx liuz, Saadaan daaih weic seix Ziouv Yesu nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu bangc Singx Lingh, bangc Ging-Sou nyei waac, hingh jiex Saadaan. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih jaax hnoi nyei lungh ndiev Saadaan longc ziex nyungc za'eix weic oix hoic mbuo nyei ziangh maengc. Mv baac mbuo zuqc kaux bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Yiem Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 13 yiemc, dongh Baulo fin-saeng fiev taux Fi^lipv^poi jiu-baang, ninh kuinx naaiv norm jiu-baang bun ninh mbuo oix zuqc a'hneiv njien-youh orn-lorqc yiem Tin-Hungh. Maiv gunv ninh ziouc kouv, ninh zuqc wuonx jienv loh, mv baac ninh orn Fi^lipv^poi Zingh nyei jiu-baang oix zuqc a'hneiv njien-youh orn-lorqc. Liuz ninh hiuv duqv gorngv, bun wuov norm jiu-baang yaac hiuv gorngv oix zuqc kaux bangc Ziouv Yesu nyei qaqv cingx daaih haih duqv hingh jiex. Weic naaiv Fi^lipv^poi 4 zaang 13 yiemc Ging-Sou naaiv gorngv, Giduc bun yie maaih qaqv, nyungc-nyungc yie ziouc zoux duqv aqv. Giduc bun yie maaih qaqv, nyungc-nyungc yie ziouc zoux duqv aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi haaix dauh bun meih maaih qaqv? Mbuo ganh maiv maaih qaqv. Yie ganh yaac zuqc laengz nyiemc nzunc baav. Mbuo maaih hnyouv oix fu-sux Tin-Hungh. Mbuo maaih hnyouv oix zoux longx. Mbuo maaih hnyouv oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux dunh yunh. Mv baac hnangv nor, mbuo maiv maaih qaqv. Maaih ziex nzunc mbuo maaih hnyouv oix doqc Ging-Sou, oix nitv fatv Tin-Hungh. Mv baac hnangv nor, mbuo maiv maaih qaqv haih hnangv jienv mbuo oix nyei zoux duqv dunh yunh. Mbuo hnamv jienv oix doqc Ging-Sou, hnamv jienv oix daux gaux, hnamv jienv oix zoux leiz-baaix, hnamv jienv oix fu-sux Tin-Hungh, hnamv jienv oix guangc zuiz bun mienh, hnamv jienv oix hnangv nor maiv maaih fiuv-nzaeng nyei jauv. Naaic se longx nyei, mv baac mbuo yaac maiv maaih qaqv. Zeiz nyei fai? Weic naaiv Baulo fin-saeng cingx daaih gorngv, Giduc bun yie maaih qaqv, nyungc-nyungc yie ziouc zoux duqv aqv. Giduc bun Baulo maaih qaqv. Weic naaiv maiv gunv ninh yiem jienv loh, ninh yaac haih fiev fienx orn jiu-baang nyei hnyouv. Giduc bun Baulo maaih qaqv, maiv gunv ninh yiem jienv loh, ninh yaac haih gueic njiec daux gaux weic jiu-baang. Maiv gunv ninh ndongc haaix kouv, ninh yaac maaih hnyouv hnamv taux ganh dauh, weic zuqc Giduc bun ninh maaih qaqv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv maiv maaih Giduc bun mbuo maaih qaqv nor, mbuo mau nyei ziangh hoc mbuo maiv haih hnamv taux ganh dauh. Mbuo kouv ga'naanh nyei ziangh hoc mbuo maiv oix jangx taux ganh dauh, weic zuqc mbuo hnamv taux mbuo ganh dungv noic maiv cuotv aqv. Mbuo buangh sic buangh la'nyauv nyei ziangh hoc, mbuo zungv maiv haih hnamv taux ganh dauh weic haaix diuc? Weic zuqc yiem mbuo nyei nza'hmien buonc duqv haiz la'nyauv haic aqv. Mbuo hnangv nor haih maaih hnyouv hnamv taux ganh dauh. Mv baac se gorngv maaih Giduc bun mbuo maaih qaqv nor, mbuo haih jiex duqv mingh dongh mbuo buangh nyei sic, liuz mbuo aengx caux maaih hnyouv hnamv taux ganh dauh, maaih hnyouv guaax hnyouv taux ganh dauh, oix daux gaux weic ganh dauh, oix korv-lienh ganh dauh, oix tengx ganh dauh, oix bun ganh dauh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, oix bun ganh dauh souv wuonv hingh jiex Saadaan mienv nyei hungh hnangv Baulo fin-saeng. Maiv gunv ninh zuqc wuonx jienv loh, zuqc ging-borqc, zuqc hoic, mv baac ninh corc oix bun jiu-baang hingh jiex Saadaan mienv nyei hungh. Liuz ninh zuqc fiev fienx bun taux jiu-baang, bun ninh mbuo hiuv gorngv oix zuqc kaux bangc Ziouv Yesu Giduc nyei qaqv cingx daaih haih hingh jiex Saadaan mienv nyei hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih caux yie oix zuqc kaux bangc Ziouv Yesu Giduc nyei domh qaqv cingx daaih haih hingh jiex Saadaan mienv nyei hungh. Mbuo zuqc hiuv gorngv mbuo maiv zeiz caux baamh mienh mborqv jaax. Weic naaiv meih oix zuqc kaux bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Ndaangc mbuo oix setv mueiz, oix dingh njiec yiem naaiv, oix bun mbuo longc diqv dien ziangh hoc nzienc nzingx hnyouv hnamv taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac, liuz zorqv naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih ndorqc fai zaah mangc yiem mbuo nyei maengc mangc gaax. Ih hnoi mbuo duqv hingh jiex Saadaan nyei fai? Ih hnoi mbuo duqv hingh jiex yietc zungv waaic haic nyei mienv nyei fai? Orqv haic nyei za'eix dongh baeng mbuo leih go Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo duqv souv wuonv, mbuo duqv nanv wuonv, zorng jienv mborqv jaax nyei wuoqc ginc nyei fai? Liuz doix-dekc caux Saadaan nyei fai? Fai mbuo la'guaih sueih jienv mingh, hnoi jiex hnoi sueih binc? Hnangv naaic mbuo maiv haih hingh duqv jiex mienv nyei oc. Weic naaiv mienh muoz-doic, maaih haaix dauh nyei fai dongh ih hnoi benx daauh nzunc dongh muangx Ziouv nyei kuv fienx, fai maiv gaengh zoix yungz daaih, maiv gaengh sienx kaux Ziouv Yesu, oix sienx Yesu, oix zipv Ziouv Yesu bun benx mbuo nyei Njoux Ziouv, liuz bun mbuo haih maaih qaqv hingh jiex Saadaan nor, se gorngv maaih nor, meih gunv nqemh m'zing daux gaux, liuz yie oix lengc jeiv daux gaux weic meih. Maaih haaix dauh Giduc mienh dongh leih go Tin-Hungh, zuqc Saadaan gunv, zuqc Saadaan hoic, zuqc zuiz gunv ndoh jienv, liuz maiv haih hingh jiex? Mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv meih oix duqv hingh jiex nor, meih gunv tov daux gaux bun Tin-Hungh korv-lienh meih. Yie oix lengc jeiv daux gaux weic meih duqv nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei Singx Lingh oix zoux gong yiem meih hnyouv, bun meih maaih qaqv bangc Tin-Hungh nyei qaqv hingh jiex Saadaan mienv nyei hungh, hingh jiex zuiz. Mbuo ganh maiv haih hingh jiex, weic zuqc mbuo maiv maaih qaqv. Mv baac kaux Giduc mbuo haih maaih qaqv, haih zoux duqv aqv. Mbuo ziouc haih zoux duqv. Kaux Giduc, kaux Singx Lingh nyei qaqv, mbuo ziouc haih hingh jiex zuiz, mbuo ziouc haih hingh jiex Saadaan. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo lomh norm ziangh hoc nzieqc nzingc hnyouv, lomh nzoih daux gaux. Haaix dauh dongh oix goiv hnyouv sienx Yesu, bangc naaiv goiv hnyouv sienx Yesu. Haaix dauh oix nzuonx daaih lorz Tin-Hungh weic zuqc leih go Tin-Hungh, bangc naaiv nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun mbuo lomh zungv nzieqc nzingc hnyouv lomh nzoih daux gaux. Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Tin-Hungh, hlo hlang jiex nyei Ziouv. Meih se maaih qaqv maaih hatc maaz haic nyei Tin-Hungh. Meih maiv oix bun lungh ndiev mienh leih go zuqc zuiz Saadaan gunv. Lengc jeiv mbuo Iu-Mienh dongh yiem Saadaan nyei buoz-ndiev daaih lauh. Loz-hnoi yie mbuo Iu-Mienh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, yie mbuo zaangc nyei mienv, sipv nyei mienv, gunv zoux gunv hoic jienv yie mbuo. Mv baac laengz zingh meih Ziouv Yesu, dongh hiuv duqv meih nyei mienh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz meih, kaux Ziouv Yesu haih benx mienh henv mienh, kaux Ziouv Yesu nyei domh qaqv hingh jiex Saadaan, hingh jiex mienv nyei hungh, hingh jiex yietc zungv waaic haic nyei mienv, orqv haic nyei qaqv dongh gunv naaiv ndaamv-lungh nyei mienv. Ziouv Yesu daic liuz nangh daaih, zuqc hingh jiex nzengc naaiv deix yietc zungv. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh muangx haiz mienh muoz-doic dongh ih hnoi ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz meih. Tov Ziouv Yesu Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo koi hnyouv zipv Ziouv Yesu benx ninh mbuo Njoux Ziouv, bun Ziouv Yesu nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Tov Ziouv korv-lienh yaac tengx guangc nqoi ninh mbuo nyei zuiz, dorh ninh mbuo nzuonx daaih zoix yungz, goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux meih Ziouv Yesu, duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, maaih qaqv hingh jiex Saadaan mienv nyei hungh. Dongh leih go Tin-Hungh nyei mienh muoz, ih hnoi ninh mbuo oix nzuonx daaih lorz Tin-Hungh nyei mienh muoz nor, Ziouv aac, tov meih muangx haiz ninh mbuo nyei hnyouv, dongh ninh mbuo ndiqv zuqc ndorpc, dongh ninh mbuo leih go Tin-Hungh, ninh mbuo maaih doix-dekc nyei jauv, ninh mbuo maaih fiuv-nzaeng nyei jauv, maaih mborqv jaax nyei jauv, maiv buangv hnyouv nyei jauv yiem jiu-baang fai maaih doix-dekc nyei jauv yiem jiu-baang. Mv baac ih hnoi ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo maiv zeiz caux baamh mienh mborqv jaax, ninh mbuo caux Saadaan mienv nyei hungh mborqv jaax, ninh mbuo nyiemc dorngc nyiemc suei. Ih hnoi Ziouv aac, tov meih Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem jiu-baang doic, norm-norm jiu-baang, dauh dauh mienh muoz dongh muangx haiz naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx, tov bangc meih Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong bun ninh mbuo hiuv duqv dingc gorngv ninh mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, maiv qiemx zuqc doix-dekc, maiv qiemx zuqc ndau wuov ngaengc Ziouv nyei zien leiz. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh tengx yie mbuo mienh muoz-doic, bun yie mbuo mouz laanh mienh ih hnoi duqv fingv jiez daaih, bangc Ziouv Singx Lingh nyei qaqv liepc wuonv ninh mbuo nyei sienx fim, bun mouz laanh mienh ih hnoi duqv Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv, hingh jiex ninh mbuo nyei zuiz, hingh jiex ninh mbuo nyei aapv eix, hingh jiex Saadaan mienv nyei hungh. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv mienh muoz-doic oc. Ih hnoi gorngv nzengc mbuo naaiv, deix hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh jiex. Tov Ziouv ceix fuqv baengh orn. Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.